chúng ta xong cục chuẩn bị số đầu cuối số đây đó các bạn nhé, chúng ta chưa mua chưa mà nó mọc trong tí tí này chỉ sao là gì chắc ngay trong lăng bộ tài nơi về tiền mặt mũi đà tiền bắc số tháng tài khoản bao nhiêu tiền ta tài khoản bao nhiêu tiền cứ chia vậy dùng ở đây nó cứ tài khoản bao nhiêu tiền cứ chia cao đó ai nâu ở trong là trót ở trong là trót ai từ nhận đại miền đồng cá đưa trót từ nục đào đồng rứ ai xong với tam đại khăn bắt lọt ta prophet ăn tiền miền đồng bảy khăn thằng đi xung lực lang là prophet ăn tiền chuẩn luôn trăm pí tìm mũi vẹt con chỉ muốn ăn tiền ở trong là trót ăn tiền ở trong là trót cứ chia ăn tiền sầm đai từ lứa trót sẽ cầm bật đôi chia đầy thứ lý à kia nâng trót sầm bát xem xây tiền tí pí vẹt con chỉ muốn nâng ăn tiền Christian là rành về thọ ăn tiền Christian là rành về thọ sầm đai từ lứa ăn tiền chẳng lại ná đai sầm đai từ lứa à kia cầm hôn rập rôm cầm hôn này rành về thọ chỉ đàm tí bấy vẹt con chỉ muốn nâng ăn tiền cả sự cầm ăn tiền cả sự cầm cứ chia ăn tiền là sầm đai từ lứa ca bùng rưng lực cả than làm bay bùng rưng từ lứa ca pratibat ca đam đầm nắm được chia đầm nắm hộp lai giả cam ca đầm nắm thom chiết chỉ đam tí buôn vẹt con chỉ muốn nâng ăn đầu tiên bình để chia cam nâng u giả cam ăn đầu tiên ní sầm đai từ lứa ca đo cầm hôn là chịu cam làm bay trò tuấn đo ca chậm nái chẳng lái được chia ca chậm nái lơ tính lực ca chậm nái lực ca băng quân chỉ đam tiếp pram vẹt con chỉ muốn ăn tiền bục cồn ăn tiền bục cồn ấy cứ sầm đai từ lứa ca bắt đầu ấy hàng thô không cam chia tính dồn mà tố được cười hẹn than chỉ đam tiếp pram muối ăn tiền mùi bát tiếp pram pí vẹt tệ sân gia hay hàng thô sầm đai từ lứa ăn tiền trò sầm bát nát đại ban chúa đại bục cồn đồng bốn hơi tới ban chùa mình tốt đo phí khí xây dựng tiền vẹt con chỉ muốn một chân lách mình tốt nhưng sầm lực là đòi សមាជិកក្រុមរបស់ខ្ញុំបន្តសូមអរគុណបាទជំរាបសួរខ្ញុំបាទឈ្មោះខឿនមានរិទ្ធជានិស្សិតឆ្នាំទី4ឆមីទី1នៃវិទ្យាស្ថានអាកាហើយខ្ញុំបាទគឺជានិស្សិតដែលសិក្សានៅមុខវិជ្ជាក្រេឌីតម៉ាណេជម៉ិនដែលដឹកនាំដោយសាស្ត្រាចារ្យបេក្ខមណ្ឌិតប៊ីវិចិត្រថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបាទចង់មកបកស្រាយនៅប្រធានបទសារៈសំខាន់របស់អនុទានដែលចំណុចដែលខ្ញុំត្រូវបកស្រាយហ្នឹងគឺជាទី2គឺផលិតផលរបស់អនុទាន ដូច្នេះហើយផលិតផលរបស់អនុទានគឺយើងចែកបានជា3តូចៗដែលវាមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងសារៈដែលវាមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងផលិតផលរបស់អនុទាននឹងទី1គឺខ្ញុំចង់លើកឡើងអំពីអនុទានកសិកម្មអញ្ចឹងអនុទានកសិកម្មគឺជាប្រភេទអនុទានបង្កើតឡើងដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅដល់ជាកសិករឬក៏ផ្ដល់សេវាផ្នែកកសិកម្មដើម្បីឲ្យគាត់មានតាមទុនដើម្បីធ្វើជាបង្រីកមុខរបរបស់ពួកគាត់ ហើយអ្វីដែលសំខាន់ទៀតនោះគឺអនុទាននេះគឺបានផ្ដល់ឲ្យពួកគាត់នៅការជឿទុកចិត្តពីសារៈសំខាន់របស់គាត់ហើយរាប់បញ្ចូលទាំងការវិនិយោគទៅលើការដាំដំណាំរយៈពេលវែងឬមួយក៏រយៈពេលខ្លីឧទាហរណ៍ដូចជាមានស្រូវមានពោតឬក៏សណ្ដែកដីបន្លែផ្សេងៗដូចជាចាការកស៊ូអញ្ចឹងទៅហើយព្រមទាំងការចិញ្ចឹមសត្វ ដែលមានដូចជាយើងត្រូវការទិញសម្ភារៈឬក៏ទិញដីសម្រាប់ធ្វើកសិកម្មផងដែរហើយកម្ចីនេះគឺវាផ្ដោតទៅលើវិជាកសិករតាមទីជនបទដែលគាត់មានគោលបំណងចង់ពង្រីកអាជីវកម្មរបស់គាត់អញ្ចឹងទៅបាទហើយមួយទៀតគឺអនុទានអាជីវកម្មអញ្ចឹងអនុទានអាជីវកម្មគឺជាប្រភេទអនុទានដែលធានាគេគាត់ផ្ដល់ជូនអតិថិជនឯកតៈជនសម្រាប់គាត់ដើម្រូវការចាំបាច់ ផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុអានឹងគឺជាការសំខាន់មែនទែនសម្រាប់អនុទានមួយនេះគឺមានន័យថាឯកតៈជនហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវការលុយសច្ចៈជាច្រើនដើម្បីយកទៅពលរិទ្ធអាជីវកម្មគាត់ដែលគាត់ចង់បើកអាជីវកម្មធំបាទហើយមួយទៀតគឺចំណុចសំខាន់របស់វានឹងគឺអនុទានសន្សំអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺអនុទានសន្សំនេះគឺវាជួយកាត់បន្ថយហានិភ័យសម្រាប់ ហើយវាអាចបង្កើនប្រាក់ចំណូលរបស់យើងទៀតមានន័យថានៅពេលដែលយើងសន្សំប្រាក់គឺលក្ខណៈថាយើងបានប្រាក់ហ្នឹងមិនដាក់នៅធនាគារហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលលក្ខណៈឧទាហរណ៍ថាមានការធ្វើចោរកម្មពីជនខិលខូចដែលគាត់មកគាត់ផ្ទះឬមួយក៏លួចយើងអីតាមផ្លូវអញ្ចឹងគឺវាជាហានិភ័យសម្រាប់យើងហើយវាបង្កើនឲ្យប្រាក់ចំណូលរបស់យើងហ្នឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងយកប្រាក់ទៅដាក់នៅធនាគារគឺធនាគារគាត់នឹងឲ្យការប្រាក់មកយើងវិញ អាស្រ័យទៅលើទឹកប្រាក់យើងហ្នឹងគឺច្រើនដូចមួយកតិកតាមហ្នឹងទៅបាទអ្វីដែលខ្ញុំបកស្រាយហ្នឹងគឺសូមបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងឯង
hay có xôm ở khuôn tựa đó là sastra chai bạch hạ bản đất bì bì chất đại bàn khách khâm răng prai bằng hạt bằng riêng trong bộ nhóm rôn trang địch sách tầng ở khá nế đại lực rưu khách khâm trang cầm lại cai chất cầm lãng cai chất đâm bay mà bình định phục nhóm hay kênh nhóm xôm chung bộ lực rưu chụp tay sau cập hiệp lo nâng xâm rạch bàn ở vầy vầy cực phía được cây tầng ở bà xôm ở khuôn bạn chơi tập bố của nhóm xôm rụt kinh số đó lộp sastra chai bạch hạ bản đất bì bì chất đại lục group biển nơi một chiếc rệt đệm nơi chân mình hay nhóm chung một thị xã một công ty mũi đã sẵn sàng sẵn chế vì sẵn sàng khăn rồi bỏ nơi tiền hay giờ xin mẹ nhóm bóng đá nhóm đang để dạy bỏ sẵn hay vì ở nơi tiền xâm rạp nẹp rạp rạp chẳng ở nơi tiền xâm rạp nẹp rạp rạp của những bản đơn hay ta nếu cái bản rạp rạp tràn sát tập bọt bỏ hay hay nẹp rạp rạp cứ tay tại trong bàn nơi cả tên tầm nánh cổ bộ phết chung mùi nâng ca xong này nhá đọc lại lời chung nấu rộng bọc bộ cốt nghe bè là cốt rư bè nà mùi hay xin mẹ bảo ơn được tên lý ban bằng con là ơn là phép nguy sử đó là ca tên cửa bộ đáp đáp nụt bẩn nất chỉ tràn bác rư sở xe bà tắm nâng một tầm nánh xem xe tiết đại bộ kê trái kè bác chân xin mẹ chung lệch bằng tóc cư chung lệch có ăn được tiền riêng cứ chỉ ăn được tiền mùi đại kế prapra chỉ tràn đảm bây giờ prapra tên tùm lính xâm lạch những xe bà kém đã phải lờ đã phải to bì nẹ lúa đã phải ăn được tiền vô lực cách sau này giá sau rừng lùa rứ ăn được tiền xe bà ấy nẹ lúa tùm lính anh nhân từ tù bàn dục cư ca rung chám xâm nón bì nẹ tính nơi bây giờ là cột hai mươi tiết nhung nâng dậy ở bây giờ vì anh đầu tiên về xa anh đầu tiên về xa nâng có chị anh đầu tiên comment cùng nọt rồi lệ khăn chơi rồi anh đầu tiên về con nâng cái son này ra ở prom prem anh đầu tiên đại anh nhớ ao ở nhà prapra tên chấm nến xem chỉ tràn đòi pra anh đầu tiên rồi hốt đòi chấm nốn à tệ parama mui đại ban cùng nọt hay xem mẹ và bạn ở nước tiến chỉ tôi tới trên đòi ở nhà lúa đồng bay cùng là thái này prapra anh những tên tụm tên tại mỗi cột pi nhà đại thưa bạn luôn hay prapra anh xong trở lại mọc quấn ở tam chủng luôn đại cùng nọ bạn thái ở tên không nông này về mọc bay prapra tới sang tới ngay đòi miền ở bản tốc hay là mặt hồ hay mối tiết ăn được tiền sau rồi ruột tươi anh nắng bẹ con nâng ca tên trong đánh đại biển miền trong tươi thống hay ở biển miền tràn ruột phép tới tam một tầm đánh khó này hay chỉ tầm đánh chỉ tràn đại biển sài hay sầm lòng tu tọt nắng cứ biển miền rẻ bề với hay cùng nọt tam tới cả bạn đã chết đại bộ cây sau này nhà khnề ấy giờ ở nơi tiên bài đi vị trí tôi tới cái bà sau này giờ đại bị khnì nơi bề đại ở tinh tầm nánh đại miền ở bọc hết khó khní hai cái sau này giờ nó cứ nâng miền bình trẻ pi sầm nón ở bản tốc hay là nhiều thấu nâng lệ khăn prom lệ khăn mà prom riêng trẻ lệ nơi ở bề tệ trốn mình sòng chẳng ở xem mẹ và ở nơi tiên là sẽ về nắng chỉ là tập hóa là ban mọc bì nẹp đào xe vạc xe vái dù là prom toán hơi ở rung trăm xâm nóng bì nẹp prap ra rư nẹp trơ ca xe vạc hay xe vạc thằng ơn nít trên này chắc kế khuyên kịch sinh giá chỉ phơ ca hay ở tệ tử chốn trơ tài xong cực chùm đuốn tài mẹ kè chắc bát rư có lôi sốt đài nẹp đào xe vạc nó cũng nọt chẳng nhầm chô mà đào là chùm nối khó ở tiên sạch bà ăn được tiền sai bàn nắng chuyện được tiền mua đại ở nước chảy tổ bàn mà mua được thế vì nẹp đào cũng chảy đó đâu ở chỉ mua nàng ca chọc kịch ở prom print xong mua được thế nơi về là mối tam ca cầm nót bỏ ok chỉ tôi tới ở miền ca prá rứ ở bản tốc hay rằng là thôi hay ở mua được thế đại nẹp chảy ăn prà sầm rạp cô bầm lòng xem đôi chi vị xăm mặc cá, áp bì bìa,
ca bản toán được ca tên tùm đánh chóng mạch đợt tây tiết đã bộ kê trả kè chẳng xe mẹp ở nơi tiên sạch trạng năng về miền bầy chẳng tìm mũi công chay sau rồi luôn anh nắng chê công chay riêng trăm lao đời xe rầy đời nhạc cháy tiên to tam lực dạ bê về lìa đại bộ kê ba con nót mình tập bia từ tua ba cùng cháy nẹt cháy từ son mà tua tua từ ai nẹt bắt đầu cùng cháy nơi cà prạ nấm hay rôm chìm mùi nâng bẩn tóc hay đánh mặt thổ hay nẹt cháy nâng trời tại bắt đầu nơi phò tang mùi mùi chìm nụ này bộ kê trời cá đại nẹt ở cháy nâng cứ có trời cá đôi chi bẩm nó nâng ca thì nhiều hệ ràng vật thốt nếu về là bị sản xuất cháy đối với nó bộ kê trở tại đó cũng cháy nâng tốc chất chìa xâm nòn nếu về là cốt nâng trở lọc sau mà quên hay xâm nhập tí bí cũng cháy xong tại mặt đồng cũng cháy xong tại mặt đồng nâng về miền thì về clay hay mô nịch thiện ý mình thì về mùi chức năng rửa tất chương mùi chức năng công cháy nếp miền cho cây bồn bình xong mùi lịch thí tiền bạc đám nâng ở ca bạc rửa bần tục hệ rành vật thốt nơi trong ca bạc lịch hẹt hay xe mẹp tiếp bấy có bồn nóng tu toàn ân tiền anh nâng chế ân tiền bờ bàn đẹp trong ở nhà cháy xong là cả tính tài phải là bán ở tiền chống đồ sạch bạc nắng mà chả bán tu toát xong cực chung đốn rõ khá tam ca cầm nót rõ bọc bộ kỳ khuyên mặt thám nơi bẩn tóc hay rõ nhật hộ rứ ở xâm nón chung đồ quân em mùi thế bạc rơi má hay mùi chung này tiết xong nơi bệnh rõ chọc chơi mùi nâng ở bẩn tóc hay rõ nhật hộ chẳng chỉ trong khối chung nội cố ân đầu tiên là cho là nạp vật thổ ân đầu tiên là cho là nạp vật thổ nâng chỉ ân đầu tiên chỉ ân đầu tiên xâm rạp và nẹ bạp ra đại bẹp bọn chỉ mùi nâng nẹ cháy xâm rạp ở mô đồ thị cũng cháy đó miền là cho là nạp cho là nạp trọp đã thành nế rư đã bình chăm nẹ cháy bẹp bọn nâng rộng bọc bình chăm chỉ bầm đó là thành nế đó đại phải lơ ở cho là nạ vật thốc đập bay ở tỉnh tiết xâm rạp cổ xá rồi có bộ kê dù là thấp bởi ịp xên hay cũng cháy nít bây giờ dùng đòi ở đời xa tại chấp áp đây bị bốn mình toàn ở bằng bốn lơ ở khai bạc xâm rạp châm đội nhóm đại nhóm thở bỏ xá cư miền tập bần nằm bạn cổ rục trình hợp xuống chia tập bốn xong cổ rục đau lục hú nâng bông bông để sạch mặt hình nhóm bán mũi chmô chia sổng bó nhưng mà vì cổ rộng tí phí đang chỉ đặt bật bác bụi nhóm này nét cứ phải đạt phần khánh đặt bật ảnh tiền hay là đi đáy nhóm bọc thì anh nơi trình hợp trong khởi cứ xịt đây xong thì thàn đôi bông bông gọt bọc CIP trình hợp khẳng lưu mà ở hết dương đơn tha ca sắp xa vì ảnh tiền vì bọn hai ở dương khuyên chắc bác vì bật tập phòng ảnh tiền khá ta prang ảnh tiền đó bảo tệ chốn có đôi chìa côn sống bắt nhưng côn bị bắt đó bảo ân là tiền hay kia có chia chùm nét đăng mỗi ngày tôi đã chui xuống rùa đó chỉ được hiệp trăm ngay đó bảo chia chôn cả mùi bóng đà chỉ tôi tới các bác ra là tiền tôi chia nên sẽ đạt phòng khăn khăn đã hứa chua chùm rôn đo và xây cho tôi cách chiếc tiền mù tôi luôn xây ân là tiền ai chui ai được chia chốn bóng cao là chùm nấu rộng phí bằng cách chúng nó sản đạp chiều phía bạc trăm ngay ca sang phong tên rô nấu nâng ca pha pra đây mình miên tuần sản đạp nông ca đạp xì nâng cô bằng non đại phụ quạt trong bằng cách lá đào xây tì ăn là tiền vì thực hạ ban cầm chay xây nơi nông của tên Campuchia chỉ tôi tới ca pha pra tiên vi tay chỉ tay đầm lên côn sầm bát nâng côn bị bạt non ca pha pra non ca pha pra tiên vi với chỉ miên sạ cùng khang khang non cả này bờ dương pra pra tới mình chọn cô bồng non rồi có ca pha pra
khóc vì cô bầm nón anh là tiến nút dương mình chua con bị bắt non ca ba ba anh là tiền con bị bắt chẳng ăn nút vì ai vừa dương bắt bon phê và lý tội phẩm bắt cây chmua nè tại đại dương không phân ra một vì cả lò mờ ai cho nó trong khởi cứ anh là tiến bị bắt chỉ miễn giả phòng khang khang non ca chui bóng đá chỉ được hiệp 100 ngày đó chỉ chuẩn để trong miền bóng nóng nâng pra đồng rơi ca đọc bọc luôn hay có ai chui sẽ được cách ở miền ca đi chùm lá phòng này mình tâm mình đi đá và dương thờ phẻ ân ở tiên khóc cô bóng nóng mình trâm trời ngũ vị ác vừa dương miền thò lòng bạc từ ngày là cột chiếc đài chân thêm xôm ở cốn hay có xôm ở lục con nói lục cử nâng bong bong tình ọc này bờ khăn trông nhóm như tình ọc khoa khá đấy chui cài đồng rơi nâng phụ thạp bà nàng ọc con chùm hiệp.